ema nu'udar autoridade munisipál Viqueque, hakarak dehan katak Viqueque lakon ema, lakon figura boot, Viqueque oan ida ne'ebé mak fó ona nia vida tomak ba iha libertasaun pátria, no mós ema ida ne'ebé maka bele dehan katak sai mós hanesan aman inspiradór ba Viqueque oan lubuk ida. Tan ne'e maka dala ida tan, em nome da autoridade, no mós em nome do povo Viqueque, hakarak hato'o sentidos kondolénsias kle'an ba família Sua Exelénsia, ita-nia prezidente, eis-prezidente Lú-Olo, ne'ebé maka fila ona ba Na'i Maromak nia kadunan santu. Ita hotu lakon i triste ho situasaun ida-ne'e. Ami nafatin enkoraja ba família hodi simu situasaun sira-ne'e hotu. I dala ida tan, buat sira ne'ebé maka ita-nia saudozu, ita-nia maun, ita-nia aman Lú-Olo ne'ebé maka husik hela ne'e, hanesan bele dehan katak buat lubuk ida ne'e husik buat furak lubuk ida, sai hela legadu ba iha jerasaun sira, jerasaun foun, no mós jerasaun sira ne'ebé mak sei mai. Tan ne'e maka ami espera dehan katak ba família tenke forte, i Viqueque oan sira tenke forte nafatin, katak ita agradese, ita iha ita-nia maun, ita iha ita-nia aman, ita iha ita-nia família ida ne'ebé maka hamorin ona naran Viqueque iha mundu Timor ne'e. No mós naran ne'e mós koñesidu hanesan líder nasionál ida. Ha'u-nia ida-ne'e maka hakarak hato'o i em nome de autoridade tomak hato'o kondolénsias kle'an ba família enlutada i mós ba povu Timor tomak. Bazeia ba dekretu ministériu ne'ebé mak, dekretu governu ne'ebé mak fó sai, hanesan konsidera loron lutu nasionál hahú husi 22, dia 22 até 28 de junho. Tan ne'e mak husu ba iha edifísiu hotu, tantu edifísiu Estadu no mós instituisaun governu ne'ebé maka iha munisípiu Viqueque hotu-hotu tenke hasa'e bandeira meiu, ema bolu dehan setengah tiang. Ne'ebé hatudu katak ita hola parte iha lutu nasionál ne'e. Ne'ebé maka ita bele dehan katak ida-ne'e hanesan ita-nia líder boot, ita-nia erói ida ne'ebé maka ita hotu lakon ba situasaun ida-ne'e, tan ne'e maka ita hotu sei kumpre i ezekuta tuir orientasaun husi nasionál. Prontu, através husi mensajen lubuk ida ne'ebé hato'o ona, katak ha'u-nia dehan lutu nasionál ne'e, ita mós tenke konsidera katak ba jogu sira ne'ebé maka, liuliu Copa Mundial ne'ebé maka agora daudaun la'o, i mós jogu sira munisipál ne'ebé maka ita iha karik, ita halo favór, ita tenke kumpre ba orientasaun no ne'ebé maka ligadu ba lutu nasionál husi dia 22 to'o 28 ne'e. Labele iha barullu, labele iha haklalak ne'ebé maka halai kintu kantu, aat liután mak ida uza motorizadas, barullu tun barullu sa'e. Ida-ne'e ita sei la autoriza. Tan ne'e husu ba parte PNTL atu tau matan i fó nafatin seguransa ba iha situasaun sira ne'ebé maka durante lutu nasionál ne'e aplika.